ngaka ga imejwana ngaka must always show and give respect regardless of age tshwanetse hlomphe sa lebelele gore motho ko mokae ngaka should never inherit the behavior of the religious ngaka maitshwaro a ngaka ya nnete ngaka is not allowed to drink alcohol ngaka ga enwe jwala ngaka must always ensure respect regardless of age ngaka e tshwanetse hlomphe sa lebelele gore motho ko mokae ngaka should never inherit the behavior of being promiscuous ngaka should never speak ill of any other's belief and must be very spoken all the times ngaka must always refrain himself from fighting ngaka ga isepelella kgole le dintwa ngaka must be the one who condone peace and harmony in his community tshwanetse o agishe mo setšhabeng ngaka must be truthful all the time ngaka ga e bolele nnete ka mehla ngaka must always sleep at home ngaka ya robala gae ngaka must avoid cause of conflict between families ske wa loša meloko ngaka should never utter vulgar words a wa sana go berekiša maroga goba mantšu a go seloke ngaka must always respect patient's privacy ngaka ga e be le sephiri ngaka must never share any information discussed in his consultation room sa ka ntumpeng se felela ka ntumpeng ngaka must never listen to hearsay or rumors ngaka ga ya swana go theetša mabarabara ngaka must always respect himself ngaka ya itlhomphe monna Dixon a ke ne mantšu a go laya se ke tlo go botšang sona ke gore re tle mo a re a kwa ka moropa goba ka speakera re tlišitše ngwana borena wa malopo mo e leng gore ge re mo goroša le rena re nyaka gore a tla buše maoto a goroše bana ba bangwe se ke tlo go botšang sona ke gore o diretše ba go rutileng tsona seo sa se tsebeng o seke wa se dira go refere go mo se ka lebala mo o tšong go fola gona ke a leboga batho ka moka a ke letabošeng ke ngaka Marakalala go tšwa mola Currens Vikiela ngaka Maswago a ke ne go fa mabedi a e tlo ba mantši ke a go lebogiša ngaka Maswago a ke go botšiše potšišo o swere badimo goba o swere ke badimo ape ke nyaka go fetola ya omphetotša gabotse gona gore taba ka e tlo ba itelele ge e le gore ka nnete o swere ke badimo a go a swara badimo gora gore a o tlo fela pelo ge o gorogile ifolle a o tlo fela pelo ya gore o be le batho ba bantši ba go swana le mo o tswang o tlo theetša badimo ba gago ba se ba felele pelo akere rena re tlo sepela ra go tlogela mo ba bangwe ra ga matlala ra mošebo bangwe ba re a Currens Vikiela re o tlo go tlogela le kgetho e tlo ba ya gago a ke re matšatši a ba re a ile bongozi ya thathiwa e tlo ba kgetho ya gago mara rena be re sa re o encourage gore go die jalo ge o šala o e thata gora gore o swantse o tlo e rekele dijo tse dintšhanyana ntho eo a kere mara nna be ke nyaka gore o eme go yona tabe ya gore a o tlo fela pelo o tlo theetša badimo ba gago gore ba go roma kae ba se ba felele pelo go fitlhela go ba tlo go ba araba bongaka ke leeto a kere ke ya go lebogiša ngaka batamela mangaka nako e speech tla lebogišeng ngwana ga bolena basadi banna batamela re mo lebogišeng tlo thoma mereko batamela ya le nna basadi itukišeng setšhaba ka moka dumelang wa bolela mo ke ngaka Mabogwane go tswa lefatsheng la kerego ba re ke Fixen gore ba re ke Dixon monna Dixon wa gopola gore nkreileng kua ga moremi ga ke solo monnyane thata monna gaešo nna go gopela gore se kwa tšhaba batho ke bona o ka re o ne le go tagotago lebelela batho ba lebelele go se kwa ba tšhaba ga kere
ka molantompe go mo lebelele ka mo mahlong kwa motšhaba and then ke no tla go lebogiša kere tšentšhi e no ba go ratha-ratha ke tlabe ka bolela le tše ke sa di tsebeng wena kere we o ria tše o di tsebang tše o sa di tsebeng le tšona o di tlogele ka mokgwa o rutilweng ka gona gore re wa go alafa go boa ka mokgwa o rutileng ka gona o sepa oketša wa kgwetša wena o šetse gore ba re o namela kwena ka metsing a kere tšeo o di bone kae and-e tše ding go ne le ba bangwe ba ba dirileng gona ka kua o tswang a kere ga wa kgona go fitlha mola ene a se type tša gago gore gore wa di tlogela o ria saisela wena o buileng go yona a kere o nkwela gore ke ile maa tanki ke a leboga ya a re ba tlamele baba o hwetša ebile šetse re batametse tlile ka nako e botse a mabedi a mararo ke bonne ba ba phane mo kgausi wa mpatamele tobela thobela setšhaba sa gešo ka moka ke a letamiša mangaka magoši maporofeta ka moka mošate wa mo ke a letamiša ka moka thokozane bokoko le mangaka ka moka ke a le dumediša wa bolelang ke Dr. Phokwane kua lefaseng la seabuswa ga phahla kua ga gešo ke matebeleng ya ga go baletše mose melao e kwela ke ya tla ke bona ke tse kwela mo Dixon magolo Dixon mo lefaseng la gene go ne mangaka go ne ba porofeta go ne ba ruti wena o monnyane o hwetša mangaka a thwasitše mo ba thwasiša ba dia dilo tše ka moka ke re o tlo ikokobetša wa ba le tlhompho wa hlompha bongaka ba mogala ba go fileng and then wa dira dilo ka tsela ya nnete o sa le ngwana thata-thata o gate dilo tša gago staraga sekwa kitima ka lebeng ka gore le wena gapela re tlo go bona mo dimmedieng ke ra go ka kitima ka lebeng a kere o tlo dia seo se kgonang seo sa se kgoneng ga o se kgone na ke alafe hlogwana a ke alafe bana molwetši a tlileng ka hlogwana le eng ke a mo rifera ke mo rifera go ba ba kgonang dilo tšeo a kere o swantse o tsebe gore o specializa ka eng ke eng ye o tlogong o e kgona kgone kgone le rena re berekang le wena re tsebe gore ge ntse re bereka kua magaeng re hwetša molwetši o e leng gore re a tseba gore wena o a mo kgona re kgone go mo romela go wena and o swantse o tshepagale mo balwetšing ba gago a kere a ke rate gore motho a no phekola motho mo a mmotse dinnete gomme a fetša a se ka mo thuša o swantse o phekole motho mmotse dinnete go fetša o mo thuše a wa swanela ngaka go no tseba go phekola fela o sa tsebe go alafa ngaka ke go alafa wa nkwa kere molwetši a šelaetsa go wena o nyaka go alafile ka gore go mmotša dilo tše ntšintšintšintši o tlo feletša o mmoditše gore o loya ke mang a kere o sekebe wa bona go swana le batho ba go timelelwa ba gore re timeletšo ba etla kang ba re timeletšo re noko tseba dilo tša rena di utswitše ke mang o sekwa ba tsogolo o boletše motho ka leina nka gore ba re wena o tlo kgahla batho ba gore wena o a bona o tseba go bona o bolela leina la motho gape la motho o gatliwa ka maswi ka mphakathu wa mmolaya a kere benetse 26 di tlo ema motho o hwile ka baka la gago a kere bereka mo ba utswitseng bereka mehlale bereka dira mmereko wa bongaka ga botse bongaka ke dihlare go tseba dihlare le ditaola ke bongaka and then tše dintše ke dimpho tša batho ba bang batho a re lekane ka bongaka a re lekane moroka ga bina sedupe sa moya a dupelela bo tša batho ditaba ke tša gabo tšeo bangwa kere re ka se swane le ene ke tša gabo tšeo re ka se swane ka moka a kere kwa gapeletša mo sa kgoneng ke ra go nyaka go gola le bongaka go fitlhelela o ete o ba gabotse moremi o thwasitše a fetša 10 years ka moka a sa bereke 10 years
go nna le lena le a gore ga 2 years o tlo tlošetse ngaka morago gore a ke bereke he eng ya ere ola a feditše 10 years yena gape gore moremi ya tla bereke o feditše 10 years ka moka a ya kua le kua sedimo sa gage se sa monyakela position ya gage ga botse se sa nnela dilo o rwele tate mogolo wa go ge o ka nyaka nto nngwe ya go rwala o tsebe re ntwela ye o raka tate mogolo wa go mo go wena a se pele a ngale a yo nyaka ngwana o mongwe a hlwekileng gape a tsene go yena a mo fe bongaka wena o sa le selo o napo no tsebe ge o ka rwala o tsebe gore a o sa le bongaka wana go nyaka noga go ba nto a mang e ba re motho motho ba re ye go botša eng go riela eng o tsebe gore a o sa le bongaka modimo wa gago tlilo ngala sepela ka gore wena o le gale o monyaditše o bone gore a bereke nto wena o ang go e nyaka o bone nka re e bereka go feta yena so se ntse go ne le nto wena o naganang gore e bereka go feta modimo wa gago go ra re modimo wa gago monyaditše a ka se ka sa go berekela o tlilo ngala sepela a nyaka ba batlang go be ba mohlompha kgorong ya geno a ba tsena a ba thuša a ba fa dimpho wena wa felelwa re bolela so ka baka la gore re go rata a re omane re a go eletša ka gore re a go rata gore o tsebe gore mo mpanting wo tlala yona ga e gona mara lebelo se kwa le ketile nna re sa bina re sa šetše moroka morago since from 2019 ke sa mošetše morago ke sa bina a se gore nna ke le diphošo ke motho o mollo mongwe wa madi le nama wa phelang ka madi le nama o ba le diphošo tša gage mara koša ke lešwalo la ngaka ye nngwe le nngwe ye e binang malopo lešwalo la mathomo bo magolo la go nyaka balwetši ke moropa ke koša a go ne gore o ka tla wa tsware o le ngaka o se gona bala bona re go tlišitše o ka no ba o le tšhupe mohlomong o ba o le se seng a kere mara se o leng sona ge e le re tšhupe tia ke ikaka mola batho ba mo ba kwe gore ka mo go lla kika le motho a sa tsebeng selo a fetang a etswa ka tkoela a etla feta mo a kwa gore ku o tlo go botšiša o mongwe a kopanang le ena ga le mola gore nkiki gore ba re go le ngaka ka mo a kere wa tsa re wai go botlhokwa thata gore mo gae ba tsebe gore o ngaka malwetši a batho a tla ka nako nngwe le nngwe motho ngwana o ne o tshwenya batho bošego batho ba robetše ba tshwenya ke ngwana bošego ba sebe gore o ba sepetlele ga botse gore ka mo iša kae re ka reng o mongwe a re normal gape segananela ka mola ke ngaka mane ke re mo iše mola re bong gore ore a botsa disolwana botsa gore normal ke ntho nnyane ma wa pelekolola tshitswana gago ka mola wa mo oretša wa mo traiša wa mo komisha fo a ke ya ke a go lebogiša kudu moroka ke a go lebogiša ge o kgona o re kgona re le so re le balwetši ba gago wa re kgona o re kgonne ka moka monna bešo na ke ne a mantši ke a boletše la mafelelo šele mabarebare nto ba reng ke mabarebare ye ya tshwene ge o ka ba motho a re barebare ka ngaka ya gago o mmotšiše a ke re o tlogile mo ke tsantsabela o tlogile mo ya ga matsalana mošeng o ba jwa a kere o tshwenya ke se se go tshwenyang a kere ngake o e tsong go gorela ere wena bare nako o ba jwa be e le kae ge e le gore e a bona be e sa bone ka nako e thoma go bona gona jwale ge moremi ya go fodišitše wa e thoma go bona gona jwale gore wena o swantse o be sekwa kwa mabarebare ga lo ba jwa o sa bone ke motho gore wa ba jwa go fitlhelela go ya kae boroka ba ya go go fodiša ke re o fodile o kgotsofe ke eng yo o shotang ka yone a go ne gore ka tla re ka moraga mengwaga mebedi e meraro mo ratlhera kwa gore ba re wena gore moremi ya go thwasitša gabotse o sure o ngaka ya mmethele matsogo batho ba gešile a be le bethela yena bjale bethela moremi matsogo ke ngaka ya nna ke leboga go kgotsofetše o bolela wena mo pele ga setšhaba gore moremi o go fodišitše a o šothe ka selo wena o ngaka wa te tshepa wa kwešiša gore o ngaka
nna re gopela o te tshware ga botse se kwa tla seriša moremi ka batho mo lefaseng la Tsantsabela o hlomphe jwala monna gešo jwala ke bothata se kwa tla nwa majwala a tloporo go feta batho kua dithabeneng ya amene ke a leboga Tate Marisana ke tla tsoma go lebitse ka maina ke tswalle ka pela mbereko o thoma ba bang ba seng ka lebitse le se ke la tshwenya ga botate e subetse letšatši ya ga ke leboga diboledi mangaka ka moka boletšeng ga ke thome ka go tamiša ba mošate ke bona bo malome ba kua bo malomeši ba bona le tšeeng madumo a ka le a fetišeng ka kua go mahlako a hlabirwa le mmotse gore ditlogolo tša gage be di le mo di bina ga masoga ka Tsantsabela ga ke lebogeng kudu ke lebogeng ba ka mo ga masoga wa bolelang ke nape ke Dr. Ace Marisana ka kua ga moremi setšhaba re a le leboga ba ga masoga ka moka family ka moka re a le leboga ebile kudu ke leboga le ba ga moremi ba ba kgonneng go fodiša ngwana bo mogadi ba ka ba babedi basadi ba mfoši ba le mola kgauswi le malome le lena ke a le tamiša bo mogadi bo ke re thego ye le re thegileng ka ona le re thege boa le ka mehla re bana ba lena le lena ke rena ba maso la e bona ntho ke apereng keng shi mo letsogong ke nako ya tsamaya ga ene nako go tlotlo e bona morago tlhalefo bule maatla o berekišane le dingaka tša mo o bereke mmereko wa gago masoga a ko go botse ge nka ba ka kwa ba re o nwele bala o robala mola thabeneng tše tša mo go tlogeile certificate sa gago hlompha family tša geno ene mo Tsantsabela re ne le bothata mo ga re gorošitše batho bo makgolo ga batle dikošeng re gorošitše batho ba bantši mo Tsantsabela ga batle dikošeng re tlabesale re ba bona ge go le koša mo Tsantsabela a se yona bana baka masoga nna ke a go lebogiša ngwanaka swara bongaka ba gago gabotse o motho wa go phomola nnete o ntshwenya ka bjala Julius tlogelang bjala ba tlo lo bolaya ka bjaleng o nwele le gone bjala tlogelang bjala Julius o thege ngwane weno ongwa nnete santse re bolela o thege ngwane weno le tsoše bongaka ba botate mogolo wa lena nna ke a leboga dumela ke rata go dumediša batho ka mokana bona ba kgonang go tla mo ba go tšwa kgole le kgauswi mangaka bo magolo ka mokana ga bona masoga nna ke a go lebogiša digala ga o kgonne go gotlela bona ba ba gotlelele tsela yo ba panololla so seo se kgonang goba bolwetse bo kgonang go balafa se ke godimo ga bona tše dintši tla ba di-extras ga o kgona maoto focusa godimo ga maoto tše dintše e be di-extras tše di go palelang o etse ngakeng ya gago a kgone go go thusa phela le mongaka e rang dilo tša nnete cause ntšha tseleng e leng gore ga se yona nna ke a go lebogiša mogala o gopela o emola lesogana a go bitse ka nako ya gabaka agrienso bagala o lefeletse moo a ke fa profo marapo gora gore ke bitsa bale ba tlile mmeropeng ene mmereko o tswela pele letse le sebedi ke a sa ke ya na mulele mantawe ke a sa ke ya na mulele mantawe ke a sa ke ya na mulele mantawe Ntela listulo kinaka masoga ta dule kinaka ta dule mo dule le masoga ke Julius ke sa ke ya namlele mantawe namlele mantawe ke sa ke ya namlele mantawe namlele
Keso jaya namola bantawe. Keso jaya namola bantawa. Keso jaya namola bantawe. Keso jaya namola bantawe. Kitenenga mshati kitamishe magoshi watamisha kenna maywe go tswa kwa ga mremi ga matala ra mushibo kitamisha mangaka magageshu kitamisha baruti ba profeta ke bua kitamishe magageshu bo malume ba gona fa ba ntšela malume a borutho ba isheku ga mahlako a hlabirwa ba mmotse gore mma gore na re thinya letolo a mašweu malume a go tswa go phahla šia o re tameng bo magolo mangaka geshu ke a le dumediša setšhaba ka moka ke a le dumediša thekgo ya lena ya go tswa go lena re amogela ka mehla le ka matšatši le re thekgile batho ba geshu ba tsantsabela gore le ba bang ba mangaka le ka ba thekga ka tsela ye le re thekgilego ka gona ke rata go lebogiša masoga bo masoga ba babedi badimo ba ba kgethile gore ba tle ba etelele setšhaba ebile ba tle ba tliše khutšo pholo kgorong ya ga masoga fela ga masoga go na le mollo o tukang ga masoga go na le ditshele ga masoga ga go kwane ga masoga go na le diphoso tse dintšhi kudu badimong ba ga bo bona ba ga masoga mpatameleng le reng ge le mpatamela le felegetšeng ke lekgarebe go tswa ka kua magatle la ga kekana le tlekeno re tle re kwa gore go riagalang le tla sepela mmogo le felegetša ke bokoko go tswa ka lefaseng la khadinene ba ga monama re tle re kwa gore ga botse bothata ba bona keng yega mokopanega yega mokopanega mokopanega
badimo ga o te kwa re lesuta le le ya baba le tloga yana suta lela wa tlo le betha suta ya ka morago bulang tse ka morago banna ba go bina ka tlhotlhwana Ayan pande wa bangoma, iyelela pande wa bangoma, ayan pande wa bangoma, iyelela pande wa bangoma, iyelela pande, ayan pande wa bangoma, iyelela pande, ayan pande ya bangoma, iyelela pande ya bangoma, ayan pande ya bangoma.
masoga ge ba ka se tlhokomele ba tlo tikereya ba le ka gare ga koo. Alright, ba ka masoga Mokgalabe Dixon o le theeletseng abuti ka ena o re ngwana ka ke nyaka go tla mo le leng gona fela ga ke tshwanetse ke tle ke ya timela ke timetša ke lebaka la gore mokgekolo wa ka o sepetse ya go tlama motse nna bantši ya bantlogela morago ke ne ke nnoši lapa le o binang go lona ke kang ga le tsebe koko fela mmina mokgekolo wa Dixon o e beng e le ngaka hlokofaletšeng bankopo ga khuma lebaka le legolo la gore a tsoše mmokubuku tlhakatlhakano godimo ga bana ba le bona o ka re dilo tša bona ga di loke ga di sepele gabotse tate mogolo re ngwana ka nna ke ngaka mara sekhwama saka se gorošitše ke mang banna ba ke dingaka ga ga bo bona ga go ne kwano go tsogile tlhakatlhakano ba ba tsogela maatla ba ka gae šole ke masoga ke Julius ga bo badimo ba re go tuka mollo ga gone bophelo bo bokaone ngwana o phela bophelo bo boima tate mogolo re mmotse ngwana ka se ka fela pelo ke nna ke tsoša go tlhakatlhakano gobane fa ke ya bona gore dilo ga di sepele ga botse go na le bothata ba mathomo ba Mokgalabe Dixon wa leng ka motseng ka gare ga lapa la ga Khuma ka Panko re nke ke bina mo ke go gore moya go nthomela ku o reng aya matlabata ba badimo ba bommane matlabata ba badimo ba bommane matlabata ba tatabolela le moya matlabata
masong e be e le motho wa e le go gore o tshwantse ke badimo nako e telele e be e le motho wa e le gore ba sepela le meleko e mentši godimo ga mmele wa gagwe o tshwantse ke badimo a sepela ya ga khuma a ya go dithuta bongaka a hlokofala le ka gare ga thwasa ka morago ga gore a dikiwe ka bothata bo bogolo ba gore a tse a tshwenye ke seješo se be beng ba nyakile go bona se mogala o re ngwana ka ke tlhokofetse dikhunya sethogo le e leng gore ke jile ke batho mara fela ka madimabe e be e le meleko ye e leng gore e tswa gae e ntateletse ke le ka gare ga thwasa ke tlhokofetse ke thwasitse ka bolwetse fela ke tlhokofetse ka dikhunya semaka leo le tlabile go bagešo a re poloko ya ka ga ke bone ke bolokilwe ga botse gobane moya wa ka o bonala o šaletse morago ka lebaka la gore ga go bolokwa nna go be go na le dikgogano-kgogano ka gare banna ba gašo ba ga masoga banna ba dingaka ditaola tše le di swareng tša tatemogolo Dickson o tlhokofetse a le ka gare ga lapa la ga khuma ba ga masoga ba swanetše ba tle ba molate semmušo ka koša ba tle ba ye go mogoroša gobane gore ngwana ka ke ya bona le ya goroša ya ka ntomba e kae tatemogolo leina la mogoroša ge le mmoloka le mmolokile ka bongaka na gona le ba bang ba mangaka ga masoga ke tsebo gore go berekile jwang because nna nako e tata a tsamane ke na le bo ma 10 years rakgadi ka nako tata a robala le biditse ngaka ya gage khuma gore e tle mmoloke nna ka nako e papa ka a robala ke be ke le motswedi ke kgonne go ya kua gae mara ka se ka gae ka baka next door gore go tsamaegile jwang gona ga ke tsebe seo e re ke nyake motho wa kgona go ya go thwasa ka madimabe magagešo manaba a tsene ngwana modimo a robala fela ge motho a fetša go robalela ka gare ga thwasa go na le magato a tšaiwang a gore motho a tswa ka gare ga motse wa ngaka semmušo and then a ye go phuthwa ga botse tatemogolo Dickson ga a phuthwa ga botse tatemogolo Dickson o bonala e le gore o šetše ka lapeng la ga khuma tatemogolo Dickson o mpontšha e le gore ka poloko ya gage go thomile mperefere tlhakatlhakana o mpontšha e le gore go na le se se seng sa sepela ga botse mo a nthomang a re ngwana ka lapa šediwe ke a le bona ga ke le tsebe mara fela bualang ga khuma le ye go dia bua la ba go ntaelela le ntlose semmušo le go rwese merwalo ya ka lebaka la gore bana ba ka se be dingaka dilo tša bona di a loka di a ba ga botse nna tatemogolo wa bona ke lla ke le ka nne taola tša tatemogolo di swanetše di hlatswiwe tatemogolo Dickson o swanetše gore ge a latiwa a kereye ntomba ya gage e le gona e le redi moemedi go dialetše phoso go batho ba ga masoga ebile go gorogile ngwana mokgalabe mongwa ditaola go a swere go ngwana a se be a goroga ka lebaka la re dilo tša gage ga di fetša ga botse re swanetše re le ba ga masoga sa mathomo ba bege motse ba ga masoga ba swanetše ba bege lapa la tatemogolo Dickson and then ga ba bege lapa la tatemogolo Dickson le mokgekolo Velemina and then ba rie gore tatemogolo ge e le gore ba mmegela motse woo gona ba swanetše ba molate mo ba mmolokileng gona ba mo tliše ba tle ba mmoloke mo koko o robetše mo tatemogolo o robetše mo a robetšeng gona bana ba mokgekolo ba phatlalelana ga se ba bolokwa mo go teng mara fela ga ke rate mo tabeng ya bongaka go lokiša taba tša bagalabe ba babedi gobane re tlo sepela banna ba ba tlo šala ba swere boima gona mo kgorong ya ga masoga gobane le tlo re ga letswa ba re le go batla ke banna ba ka lebaka la gore tatemogolo ga e tla o tla a tsošetša banna ba ditshela le tabeng ya gore o nyaka go bona ba lokiša dilo tša bona gone le Julius le papa ka lebaka bo ga ba boledišana go tsogile tlhakatlhakana ka mogare ga lapa lela go na le ntomba e sa nyakeng lešata ka gare go tsogile bothata bo bogolo ba gore ngwana ga a sa tseba gore ke swanetše ke ye kae ba ga bo ba thoma ba diang ba mologana le ena ba tswa mo ba tswang gona ba ba file polelo ya gore ba tlo go batša ke ngwano na o ka go batša ke ngwana ga gona yela balele ba e balele tsoša badimo balela ba e balela ba
la binela mo santeng ba ga shimo ke ga sana le challenge bothata ba ka shimo tate mogolo wa bakgalabe ba Dixon o ile go hlokofala ba motšea ba ya go mmoloka maropeng ba re ge ba fetša go mmoloka maropeng mosadi wa gage a šala a thope a fetša a fihlile mo Tsantsabele tabakgolo ke mosadi wa tate mogolo Dixon o tšwa go nyalla ka gare ga lapa la sebare sa gagwe mohlomolo ga ko o bone o fihla lapeng la ga Masolo ke bona tlhakatlhakano koko ola go neng tlhakatlhakano ka gare ga gage mabapi le tabeng ya go nyalwa ga Masoga o thuthile lapa la ga Masoga o tlile o lebeile mo gomme Vanessa le Masolo ga se la begwa go tsoga tlhakatlhakano ke botšiša badimo ke re tate mogolo ka gore wena o robaletše pankopo ene wa ya go boloka maropeng wa bolokwa le botatang jale potšišo ya ka ke gore lapa la gago ba dithuthile ba le beile mo Tsantsabela re bina go gona ga kwale re ya go bereka jwang ka gore o lla ka gore moya wa gago ga huma ene moya wa gago o leng ka huma re ka se go tliše ka gare ga lapa le re se ra lebekega ge re ya go tšea moya wa gago ga huma re o tliše kae re dire eng pele lebaka la ka la gore ke botšiše ke le o ka se bege lapa la motho a segona o ka se bege lapa la mohu a segona ngwetši ka se thothe lapa la bogadi ba bogadi ba segona a fihla le thoma mo a re ke lapa la ka ya ba lapa la ga bo batho go na le tlhakatlhakano ya lenyalo la tate mogolo Dixon le mosadi wa gagwe go na le tlhakatlhakano ya gore tate mogolo o kua ga khuma re santse re molape badimo ba mpapolelo ba re ngwanaka bitša ba ga Masoga ba ye go botša ba ga bo bona ba ga bo tate Sebela ga Dixon ba apeye jwala ge ba fetša go apea jwala ba sepele ba ye mo Dixon a robetše go gona ba bereke lebitla la gagwe pele gobane Dixon se seng se se mo pallišang go dula mo e le go gore o gona o phuthilwe gona fela moya o se gona ke lebaka la letswa la le swareng ka letsogong mola bana ba mo phasa ba mo nyaka tše dibotse ba ga Masoga ba go apea jwala ku re ya go kgopela ba ga kuma ba batametše tate mogolo wa rena ba montle ba ga Masoga ba teng jwala ga ba feta mo re ya go tsentšha tate mogolo wa rena ka mogobo ge re fetša go mo tsentšha ka mogobo re ya go nyaka ba ga bokoko koko ke mang ke bolela ka Velemina wo ba ga bo ba sa tsebeng gore o kae wo ba ga bo ba sa tsebeng mmago Velemina a le go gona mo go tsogileng tlhakatlhakano morago mo Velemina a nyaletšweng ka gona onkone Masoga ke fela ke bolela ntong gore ke le ka molagae ke re bo magolo kgolofelang bongaka ga ga bolena dilo di tlemile ke bothata ba ga Masoga ba apea jwala ba tloga kua ba tla le bona ba bangwe ba tsamaya ba ya go lata tate mogolo kua ga khuma ba mo thuša ka koša ba mo iša kae re ya rapeng sa gage ge re fitlha rapeng sa gage re dirang re ya bereka ge re fetša go bereka re dira eng go tlokgetha banna ba ga Masoga gore ba nyaka tate mogolo a itla go boloka le monna gage mo goba re tlo tšea mosadi o re a mo iša kua ka gore monna le mosadi ge ba šetše ba ratana go le gore ba ka boloka kgole le kgole ge e le gore ba ga Masoga ba na le tumo ya gore tate mogolo a tla boloke mo ga go molato mare fela mogala bo re bolelang ka ena o na le pelaelo gore ga a nyake go tloga gausi le botatang jale ye ntlabang ke gore batho ba boloketse dipolaseng mo e leng gore go tsogile tlhakatlhakano morusu polasa ke ya mang e ya tlhakatlhakana se nna nka
le botsang ba ga masoga ge e le gore le tšea tate le tšea le botatang ene mohu a be le mabitla mabedi gona gore gona ga e le gore ro tšea botate ka kua re tshwanetse gore ga re fitlha kua ka mogobo wa gage ge e le gore ya mo tšea re ya mo epolola ka marago re tla le yena mo o tsena ka mogobo wa banna gomme ga a fetša go tsena ka fa re ya go mo phutha le mokgekolo wa gage ka morago ga go dira tše ka moka lo reka pudi le hlatswa taola tšela tša tate mogolo then le a boa masoga le tlo hlatswa le tša lena ka re šetse le topile dipheko ka molane le topile pheko tše di ne le leswisi ene le topile dipheko tše e leng gore tate mogolo go tlogeng kua morago bongaka ba gage ga se ba sepela ga botse jwale re ya go lokiša bongaka ba tate mogolo re ya go dirang ga re tshwanetse go lokiša motlhobong wa e le go gore koko wa lena e le go Velemina o tswa go nyalla ka lapeng le e leng gore ke la sebaka ge re bala lapa la sebaka ke bolela ka lapa la ge ngwaneso wa lekgare ba nyetswe ga mangmang nna ke ya go diela lenyalo koo a ba sebakešo batho ba wa e bantate masogo wa e koragadi le ikwele ya tate gore ke re di direng ge re tšea motho re tseba bitla la gage ga re tšee moo re mo tšea ka marago le tshwanetse le bitše ba ga masoga ka moka bana ba mokgekolo le mokgalabe le dule fase le tshwanetse le dire teng ge le sa tšee koko mo la moiša mo bakgalabe ba le ba robetseng le tshwanetse le tšee tate le mokhiše mo mokgekolo wa gaganeng monna le mosadi ba bolokwa mo go teng ene ngaka ye nngwe le ye nngwe ye e tlhokofalang ditaola tša gaga di hlatsiwa ka pudi le bana ba gaga ba tshwanetse ba hlapišiwe ka pudi motlhobolo wa mmagolena tshwanetse re ye go nyaka lapa la mmagolena ka lapa le se gona re kgora stan e ba gaga bokoko ke ra gaga bo mmagolena mo e leng gore re ya go ntšha motlhobolo semmušo ra o tšea ra o iša ka ga botate ka ga bo Dixon lenyalo la mmagolena le la rragolena la kgona go tsebagala la kgona go sepela ga botse sedimong go ne tšhatšarekano moyantwa ke kgomo tše le di tlhabetseng ka mo le re le a nyadiša gobane le nyadišitše ka mo tatagolena a sa tsebeng motho wa gona le nyadišitše ka mo tate mogolo wa lena a sa tsebeng motho wo gona ge le ria lenyalo ka mo le tswa go mmotsanang nko no opela moo ba ga masoga ba tšo ba re fetola Zilawengwe. Zilawengwe. Ingwe baba. Imama laba. Ingwe. Zila laba. Ingwe zilawengwe. Laba. Ingwe zilawengwe. Zila laba. Yangwe baba, imama laba. Yangwe baba, imama laba. Yele tilawengwe, imama laba. Poko Yele tilawengwe. e re ba sa batamela banna bale nke ke botšiše moragadi le tatago masoga nako lenyala le tswa go botša tatago lena pele mmegela kae Bajarte. le bega gona ka mo gona ka mo go seneng badimo ka mo Ke monna na resna idea. gona mo tata a seng gona mo gape ngwana ga a nyalo makagešo go na le dilo tše re ka di begeng ka gae go na le dilo tše re tshwanetseng gore ge re nyala re ye go di bega mo bakhuba ga bo rena ba robaletše go bona o ka se bege lenyalo godimo ga tikwana ga go kgonagana o ka se bege lenyalo ka gare ga lapa o le bega godimo ga titikwana lenyalo ge re di dira re ya go bega rapeng re ite le botša batswadi ba rena ye e diragetseng ka mo a se yona go na le diphoso tše di bile go gona fela bo botate a ke seke ka ba sola gobane be ba sa tsebe
ntle bohlokwa ke hore re phosolla jwang
ga monama o sa leng ya timela kgang ba ba re go ga ba itswa ba re ngwana o mara se se mmakatsang ka koko ke se steng ke le bakala gore ga iya ka gabo ba phela ba re dikhie ga re o badimo ba mpantšha re ngwana o tla timela ka lebaka la gore kua ga go sugile tshakathakano ene ngwana o gore a timele o ratulwe ka dipheko ka gare ga lapa le gago koko o baka le bageno why ba go ganetša ka dikhie sa lo tsena neng la mafelelo ka geno ba go buletše o di latile go mang a ke go botša o ne bothata koko ngwana ga di ba mmerekile ka ditlhare gore a sepele a yele naga le palele ke go ka mokry-a lapa la ga di ba le berekile gore lena le le bana ba motholelwe le palele ke go dula fase le rere ditaba o sepetse koko o ile go aga kua kgole ka dinane mara ka lapeng la gago ga gona bophelo bo bokaone bana ba gago ba tsoga maatla ba go tsogela maatla ka lebaka la medimo ya geno e reng dirutsi jang ngwana a timele koko ga geno a lekwane le kwana lebakang a go no re ka lo banna ra se bo re bakang a go no re ka baka ra se bo re bakang a re re mo gongwe re baka tabeng ya gore ka ga e banya ka gore go laole mang a re re mo gongwe re baka thotho tša mokgekolo a re re mo gongwe re baka se go ne ntho le e bakang kokoa go no re ka no dulela sekwana ene go ne dilo tše dingwe o ka se gapeletse gore dintšha ke medimo gore wa e re sa kwane re tseba re nna le ngwana mma re ile ra baka lepo le bakileng koko la ke tsebe selo ka gore nna a ka golela ka lapeng ke goletse ga balobe ge ke golela ga balobe ke ya ka gae kano ke ba sa tie gore ke motho ba telekišane ka dinepe aga ba nyaka go go bethela eng a ke tsebe gore ba nyako betela eng nkopele tsebe tsebe e kae
labe badimo ba gešo ba go tswa ga Nkadimeng ba mphabolelo ba re mokgekolo wa sokola kuku wa sokola ene kuku ne le siswi ene kuku ne thokolosi ene lapa la kuku le kitima ke dilo lapa la kuku ba nyaka go bona bana ba bolaya kuku a ke go botse ke tlo go thusa ka lebaka la timelo ya ngwana wa geno fela go tlo ba boima gore go go thusa ka mogalabo wa ga monama ba sekolo o tshwanetse o ya gae o ye go bolela le ba ga monama ke tla ke kgone gore ke di thuse gore le kgone go kry-a tate mogolo wa rena o sa leng a timela kgale le sa tsebeng gore o kae se nka go bojang ke gore ga go bonolo gore re ye go mokgwetša a phela se nka go bojang ke gore lapa la mokgekolo la mmago le tsene ke dira ka bogare koko ba tlo go bolaya ka nnete ka selepe why ke bolela so o sepela le moleko o mogolo wa go tloga kgale o beng o go ganetša gore o nyale ka ge badimo ba gedu ba be ba nyaka go bona o nyalo ga malome ago ke gona ba go kokometšeng ba ga malome mo o goletše go gona ga se gale mara fela re sepele re laita le bone le lege motse wa gago ka motseng wa gago go na le lešata ka motseng wa gago bana ba gago ga ba robala ka motseng wa gago bana ba gago ba lwa ka sebona ka lapeng la gago go ketima moleko o mogolo monnyane a ke go botse koko o bolela ka pelo o phela o lla o lapile go rapela o lapile go phasa ka lebaka la gore go tlogeng kgale be ba sa nyake go bona o ka phela ke mo boneng mmago a go khurušitšeng a ya go go godišetša ga malome gobane wena a senke o nyaka ke motho o sepela le sekrito sa gore batho ba ge ba go lebeletše ba seke ba go bona ka leitlho le le botse ba go bone ka leitlho la motho o mobe ba tlo go bitša moloi ka lelo tse o sa di tsebeng ka lebaka la gore seriti sa gago se tšere o sa le ka gare ga lapa la geno morero mogolo ba nyaka go bona ge ba tsena batho ba geno ba ba tsena ka sona koko a ke bolela le wena tlogela go balabala tlogela go lla tlogela go tlo o gopola dilo tša gale koko ke nako ya gore mathata a watšeng lapa la mmago a loke mathata a wa tšhabetšeng ga genua ka lapeng la gago go na le moleko wa gore bana ba gago ba tle ba fetse ba go itia wena go na le moleko wa gore bana ba gago ba tle ba go kitimiša o tlo ka gare ga lapa gobane o sepela tseleng ya thata ya go tsama o kitima o lelekiša ke batho o nyaka go remiwa ka dilepe o nyaka go balaiwa ka mapapa o dutse ka gare ga lapa o dutse ka sello ka bana ba gago ba ba belegeng ko wena koko go diragalang ka wena ke tlogile ka gae ke lelekisa ka dilepe le ka dithipa ka tšhaba ka ya kgalemene e ke fitlha kgalemene ke re ke a kereka le gona ka kerekeng ba tšhetša dithipa ka fetša ke itile ke ka tekaya ka seosi are ke a go tšhaba moya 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 goba setše moya goba butše ditaba goba setše moya goba butše ditaba ke a go tšhaba moya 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 goba setše moya goba butše ditaba goba setše moya goba butše ditaba
morago badimo ba re ke botsiše koko gore ka nako a itlokomeng o a logetše kae gobane motho o sala a bethwagale o a logetše kae koko ke a logetše ka gae badimo ba mpontšha bakgekolo ba babedi ba tšea lebone ebile gape ba boa ba go bereka ba nyaka go bona o e ba motho o latlhegelang ke kgopolo badimo ba nkutullela ditaba gore ngwana o sala a go bala ka gabo mabapi le tabeng ya mokgwa wa letsokule le mogobadikeng a se ko rata ke motho ga ba tipsina ka bogare ba gago koko fela ga gona taba ke tlo go thuša sese omme ba re re motšea re ye go mohlapiša ande re seke ra mohlapiša ka phofo ka lebaka la gore o berekilwe ka madi ane madi a e be e le a lehlapo la ngwana wa koko wa mathomo wa lekgarebe koko sala berekwa go tlogeng kgale e le ge ba nyaka go bona a sa nyalwe e le ge ba nyaka go bona bana ba gage ba elwa gonne le koko thwasiša ngwana go tsogile tlhakatlhakano godimo ga ditaba tša ngwana o a thwasang ga ke nyake go tsena go tsona ke nyaka go tsena lapeng la gago le le sa go roba dišego e be go la gago ke nyaka go tsena godimo ga bana ba gago ba ba seneng le khutso bana ba koko ba bethile go tloga kgale ba betho ga geno ke tlo ba thuša ba tlile ngwane a go nna o batlile ngwane leo monyane pele wa latelang go ka morago ga tla ba e ka bana ba noši ba sa tsebe ko ke leng gona bana ba be ba sa tsebe mo wena o leng go diragetšeng gore wena o sepele o no ya go dula mo bana ba gago ba sa tsebeng gore o kae ke tsebe ke tšhaba ka gae papa o lebo re tshwanetse re ngwale lengwalo re le iše ka monamo re ye go kwa ba monama gore ge mokgekolo a tšhaba ka lapeng la gabo a ketimišwa sebakwa se segolo beeleng a re gopole gore ga monama go timetse motho ba ga monama ba ka se no dula ka seemo se se lego gona ke tlo gopela ngaka moipone a bereke lapa le la koko la kua ka dinena ga le ga botse ba le sentše ba go tseba ditaba ba epetšitše ba di epetšeng ba ketimiša diphoofolo ka godimo ga ntlo bana ba ba makgarebe ba tsenela ke selo se se bitswa go thokolosi e tshwenyang sesu o tshwenya ke thokolosi le yena o itaiwa go etša koko sesu wena o itailwe ga kae gantši ba go itirelang ga botse ba lompetša tshwara ditaba le di seng gona go ba bethe moya go ba bontšhe tsela go ba bethe moya go ba setše moya bara banna o rabe motho a ka no itaiwa go ya ka mo wa itaiwa go ya ka gae ba no go latelela ba go fola gona mo pele ga batswadi ba gago se se ba go itielang ba go itie ka kubu mone bampetšhile ba mpetšhela gore ba re nna ke goletše ka motho o tšheletše motho le gare ga jwala o betha ke boyfriend o betha ke mosadi fela ke motho fela ke monna fela a se boyfriend moraga a ke ba le ngwaga go feta o itailwe ga kae gantši eba motho wa itaiwa ga pa a bapadiša o a bethwa abethe satane abethe satan ge re opela koše sese re go opelela gore re betha mangeloi a e leng gore ba mosepediša le ona a seng right a direng gore o bethe ke batho o tlo bolaya ke batho a go kgona ga lero le motho o phelele go itailwa ngwanešo o ne le seisi o ne madimame o sepela le taba ya gore o tlo fetse o bolaiwa bagadi ba go nyaka ba sa go kry-e mo ba yang go kry-a gona ba tlo kry-a go tletše madi fela taba ya gago bagadi ba ka itšea gannyana a ke gane jwala wa boba nka se re ke bona bodiang go robepa mara fela o sepela le ntho e leng gore e gapeletša gore motho o molomong ga go bona go bone o be molato unkwa gabotse ke unkwa gabotse ee ke a leba are le nna ke bo